Geceleri çıkardığınız o sesler masum bir horlama mı, yoksa nefesinizin kesildiği sessiz bir tehlikenin habercisi mi? Bakın, horlama basitçe daralan hava yolundan geçen havanın çıkardığı bir titreşim sesidir. Genellikle zararsızdır. Ama uyku apnesinde hava yolu tamamen tıkanır ve uykuda nefesiniz 10 saniyeden uzun sürelerle tekrar durur. Nefesin durması, vücuda oksijen gitmemesi demektir. Bu durum tedavi edilmezse, yüksek tansiyon, kalp krizi ve inme riskini ciddi şekilde artırır. Gündüz bitmeyen yorgunluğunuzun sebebi de bu olabilir. Peki ne yapmalı? Basit horlama için yaşam tarzı değişiklikleri yetebilir. Ama nefesinizin durduğu söyleniyorsa veya şüpheniz varsa mutlaka bir kulak burun boğaz hekimine görünün. Unutmayın, sağlıklı nefes lüks değil, hayati bir ihtiyaçtır.